Jua kâo mă. Jao lui kơ ñu gui bi glai jao ih, gleh glan anăm tam ngon ning. Ih či dŏ mơ̆n ƀai glai khăp prŏng ñu. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu mŭt tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu mŭt tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Pran jua kâo pơak glai dŏ phrâo hrơi anai, hlâo dih kâo ƀu hmâo ôh. Yêsu ba lui bi glai soh sat kâo. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu mŭt tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Ơ hling hlang song pơphan tơlơi khăp ñu, pha brơi pua pran jua ngŏ. Mơ̆ng hrơi anăm mơ̆n ngă ta dŏ nanao. Ơ pran Jua kâo mă. Jao lui kơ Ñu gui bi glai jao ih, gleh glan năm tam ngŏn ning. Ih či dŏ mơ̆n ƀai glai khăp prŏng Ñu. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu mŭt tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Ơ pran jua kâo mă, mai yơh pran jua kâo hơ̆ng tơ. Yêsu mŭt tơlơi anŭn čô kâo pơplai. Ơ pran jua kâo mă. Blung hlâo ƀing ta nao hơdră tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ, Ơi Adai amăng mơguah anai. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, hmâo wai lăng, hmâo pơgang, hmâo djru ƀing ta, biă mă ñu sa hrơi kơm rơgao. Mơguah anai jing guah hrơi hiam klă, răk pioh hrơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Tar ƀar lŏn tơnah, đơ ƀing Ơi Adai hmâo ruah mă jing ană bă Ơi Adai, leng kơ nao ƀơi anăp Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ. Rơkâo mơ̆n mơguah anai, bơni kơ kar hăng ding kơna ñu rai čuă ngui ƀing ta mơ̆ng mơguah anai. Ñu hmâo tơlơi hrăm, ñu hrăm jơ̆ng bĕ. Jing ñu rai čuă ngui ƀing ta. Lĕ bơni kơ, kơkuh kơ abih bang ƀing ngă bruă ƀing ta, sang yang ƀing ta, sang tĕ prŏng, ngă bruă mơ̆ng plơi. Wơ̆t kơ abih bang phung djru đaŏ ƀing ta. Mơguah anai ƀing ta nao anăp Ơi Adai, ƀing ta adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng mrô sa. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist, brơi abih bang mơnuih đuaĭ rai. Ƀon ƀơi anăp Ñu laih anŭn kơkuh yua kơ Ñu. Yang prŏng hloh, ƀon ƀơi anăp Ñu laih anŭn kơkuh yua kơ Ñu. Yang prŏng hloh. Ƀing ta anăm wơr bĭt tơlơi khăp ôh, kŏn wơr lơi tơlơi pap Ñu. Ƀing ta dŏ bơni anăn Yêsu yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng hloh, ƀing ta dŏ bơni anăn Yêsu yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng hloh. Sang Ơi Adai ta kơkuh dơ̆ng. Brơi ƀing mơnŭng djuai mơnuih amăng lŏn tơnah đuaĭ tui hăng Yêsu Krist. Ñu pơklaih soh sel ƀing mơnuih ta yua kơ Ñu. Yang prŏng hloh, Ñu pơklaih soh sel ƀing mơnuih ta yua kơ Ñu. Yang prŏng hloh. Yêsu či pơrăm ƀing yang sat, ƀu brơi ngă sat kơ mơnuih. Ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi pap prŏng yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng hloh, Ñu song mă ta mơ̆ng tơlơi pap prŏng yua kơ Ñu. Ta Yang prŏng hloh. Ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng Ƀing ta kiăng pơklă kơ tơlơi đaŏ rĭm čô ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀing ta răk tơlơi phung ƀing djru đaŏ hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă. Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal, Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai, hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng pô čih hră sang Ơi Adai iâu laĭ. Ƀing ta sa lăm čô. Pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai, Pô hrih jing hlô mơnơ̆ng mơnuă hăng ană mơnuih, Pô hmâo tơlơi khăp prŏng prin hăng ƀing mơnuih gơmơi. Ơ Ama, ƀing gơmơi mơak biă mă, ƀing gơmơi jing mơnuih soh, samơ̆ Ih ruah gơmơi lơ̆m kơ Ih laih, jing ană plei pla Ih laih, ƀing gơmơi mơak biă mă Khua Yang. Samơ̆ hlak gơmơi rơbat tui tơlơi pơtă tăn Ih, tơlơi juăt hiam klă Ih. Yang sat ñu ƀruk nua ñu plư lu jơlan. Lu wơ̆t gơmơi kiăng răng kơčăng samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Ăt dŏ hmâo soh pơ anăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn, mơ̆ng anai pơklŏn, ơ Khua Yang. Gơmơi ƀu thâo hơmĭng ôh, gơmơi kơnơ̆ng thâo krăn Ih yơh, Pô hmâo tơlơi khăp pap, hlâo adih lu mơnuih năp anăp Ih, ƀu hmâo hlơi Ih puh đuaĭ Ih, Ih bŏ tơlơi khăp pap soh sel. Ră anai ƀing gơmơi, kar kaĭ mơ̆n gơmơi kơnơ̆ng kơnang kơčăng năp anăp Ih, ơ Khua Yang, pap brơi bĕ ƀing gơmơi. Ơi Adai, guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak, sa pran sa jua, nao tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Guah anai, rơkâo Ih dŏ hrŏm pô Ih yua laih, wai lăng abih bang hơdră ñu prăp pre, kiăng kơ dôm tơlơi ñu pơmĭn prăp pre dưm dăp, kiăng kơ tơlơi hiăp ñu rơđah, kiăng kơ ñu huai sơkul ôh mơ̆ng tơlơi hơdră mơ̆ng wai lăng anai. Rơkâo Ih dŏ hrŏm hơbĭt, laih djru mĭn ƀing pĕ gong, kiăng kơ djơ̆ Ih kiăng. Laih dơ̆ng djru mĭn kơ ding kơna Ih. Hmâo Ih yua laih ñu, hrăm giŏng laih. Ama Črang čô Xuân anŭn, kâo mơak biă mă. Ih hmâo djru ñu dưi gir mơ̆ng anai pơklŏn, guah anai ñu djru hrŏm hơbĭt, pơgop hrŏm hơbĭt, pha brơi tơlơi hiăp. Rơkâo Ih djru ñu tơlơi hiăp ñu, tơlơi pơtô pơtă, pơhrăm tơdruă ƀing gơmơi kiăng kơ rơđah, kiăng rĭm čô gơmơi thâo hluh, thâo ƀuh lĕ tơlơi yom hơget Ih kiăng gơmơi ngă bruă gơmơi, kiăng kơ djơ̆ Ih kiăng laih hơget Ih khă gơmơi kiăng hmâo hơngah hĭ Ama. Rơkâo Ih djru mĭn kơ abih bang ƀing djru guah anai, tơlơi jơnum kiăng kơ hmâo tơlơi hơđơ̆ng. Rơkâo Ih pơgang mĭn soh sat čang pơrŭng amăng lăm pran jua kơ pô rĭm čô gơmơi. Djru hơdră jơnum guah anai mơ̆ng blung truh abih mông hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Sang Ơi Adai ta dŏ ber. Ta tŏ tui amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng mrô 180. Kâo lŏm kơ Ñu nanao. Tơlơi hơdip phung ƀing djru, kiăng kơ lir bit hăng Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. khăp kâo hăng tơlơi khăp prŏng, hlơi pap brơi kâo tơlơi khăp anŭn. Yang Bơngăt Hiam trŭn mơ̆ng adai adih, hrăm kâo thâo abih tơlơi hiam Ñu. Ơ tơlơi mơak, ơ tơlơi đơ̆m, tơlơi hơ̆k mơak pap tơlơi pran jua. Amăng tơlơi khăp ƀu thâo blang ôh, kâo lŏm hĭ ơ Ñu nanao. Hlâo pran jua rŭng răng nanao, ƀu hmâo ôh anih tơlơi kơčăng. Ră anai abih tơlơi anŭn blih hĭ, dŏ nanao amăng tơlơi khăp Ñu. Ƀu huĭ kơ tơlơi gleh tơlơi ning, tơlơi hơ̆k ning đuaĭ nao tai yơh. Mơ̆ng tơlơi phiăn laĭ hrơi kâo lŏm, kâo lŏm hĭ ơ Ñu nanao. Lŏm nanao kơ Yang Yêsu, ƀu hmâo hlơi dưi pơklaih ôh. Dŏ pơdơ̆ng pran jua hrơi sĭt, Krist kơjăp tơlơi đaŏ rĭm hrơi. Lŏn anai lir ña hrăm hĭ, ƀu hmâo nơ̆ng hơget sui dŏ. Samơ̆ kâo dŏ đăp amăng Ñu, kâo lŏm hĭ kơ Ñu nanao. Tŏ tui hơdră, mông anai ƀing ta nao rơkâo kơ tơpul khul hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Giŏng anŭn ƀing čơđai anet đai prŏng ƀing ta prăp met. tui čơđai neh đai prŏng, laih anŭn ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Mông anai ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai mrô 1. Kâo sang Adai ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai mrô 1. Kâo sa jơlan, ƀing ta sa jơlan. Pô pơjing kơ lŏn tơnah akŏ ñu. Mrô 1. Čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlak Ơi Adai hrih kơ adai laih anŭn lŏn tơnah. Lŏn tơnah ƀu hmâo bôh ôh, laih anŭn jing hông hang đôč, hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt dŏ ƀơi ngŏ glông. Laih anŭn Yang Bơngăt Ơi Adai kar hăng angin thut kơtang ƀơi jơlah ia. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo tơlơi bơngač, tơlơi bơngač hmâo mơtam yơh. Ơi Adai ƀuh tơlơi bơngač jing hiam, laih anŭn Ñu pơkah tơlơi bơngač hăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Ơi Adai pơanăn tơlơi bơngač jing hrơi, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt jing mlam. Tui anŭn hmâo mlam laih anŭn hrơi, anŭn jing hrơi tal sa. Ơi Adai laĭ: Brơi hmâo anih hông dŏ tŏng krah ia, kiăng pơkah ia hăng ia. Hlơi pô dưi laih yua kơ plă tơngan ñu tŏng pơkă ia rơsĭ, ƀôdah yua gam pơkă adai rơngit, hlơi pô yua rơô klŏp dưi tŏng abih bruih lŏn tơnah. Hlơi pô dưi yua laih anŭn kơ̆ng kiăng kơ pơkă anih čư̆, laih anŭn yua kơ̆ng kiăng kơ pơkă abih anih kơdư. Hiư̆m ngă ƀing gih ƀu thâo ôh hă? Ƀing gih ƀu hmư̆ ôh hă? Kâo ƀu laĭ pơthâo kơ ƀing gih mơ̆ng blung hlâo ôh hă? Mơ̆ng hrơi hrih kơ lŏn tơnah, ƀing gih ka thâo hluh ôh hă? Jing Ơi Adai pô dŏ hăng ngŏ boh wil lŏn tơnah anai, abih bang ană plơi pla jing kar hăng kơtŏp đôč, Ñu pô yơh lăng khul adai rơngit kar hăng sa blah băn, laih anŭn čơdơ̆ng gơñu kar hăng sa sang khăn yua kơ kiăng dŏ. Ơi Adai pô yơh pơrai abih khua wai lăng, laih anŭn pơglưh ƀing git gai kơ lŏn tơnah. Gơñu kar hăng kơyâo phrâo pla, phrâo sai, akha gơñu phrâo čăt amăng lŏn. Ơi Adai bluh yuh angin Ñu ƀơi anŭn laih anŭn abih bang gơñu gliu krô hĭ yơh. Kruah pơđông gơñu kar hăng jâo pơdai đôč. Pô hiam klă laĭ: Anŭn yơh ƀing gih pơkơnar Kâo hăng hlơi lĕ? Hlơi jing kar hăng Kâo lĕ? Amăng ƀing gih ƀu thâo ôh hă, ƀu hmư̆ ôh hă, tha Yang jing Ơi Adai dŏ hơdip hlŏng lar pô hrih kơ abih bang lŏn tơnah, Ñu ƀu thâo rơgah, ƀu thâo gleh ôh, tơlơi rơgơi Ñu mơnuih ta ƀu thâo pơmĭn truh ôh. Ta bơni Ơi Adai, ta đŏk tơlơi plih nao rai tui anai. Tŏ tui hơdră mơ̆ng tơlơi pơyơr hơdơr bơni Ơi Adai, hmâo djru đĭ ta, rĭm čô ƀing ta sa rơkăm wih wang bruă kơnuă, wih wang su čin kăk prăk su, abih bang gơnam Ơi Adai su sel. Mông anai ta rơkâo kơ pă čô tha sang yang, ơi Đưnh, ơi Tơng, ơi Thê, ama Juin, ƀing ta mă tơlơi pơyơr. Sang Ơi Adai ta adoh mrô 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč kơ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo kơ Yêsu Khua, ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi khăp anŭn, krĭ kren đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Kâo pơyơr bĕ kơ Ih. Ơ Yêsu Khua, Jua drơi jan kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Ƀing ta pơgop hơbĭt hăng ơi Tơng pơyơr đĭ gơnam Ơi Adai. Kơkuh Ih Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar mơ̆ng adih. Amăng anăn Ană Yang Yêsu, gơmơi bơni hơơč, ƀu hrăp ƀu mil ôh, yua mơ̆ng tơlơi Ih jing Ơi Adai pô hrih jing nah adai rơngit. Mơguah anai ơ Khua Yang, kâo pô ană bă Ih, hmâo rai pơgop, dŏ kơ Yang klă Ih kiăng pioh mông jơnum kơkuh pơpŭ Ih, ơ Khua Yang. Hmâo pơyơr laih pran jua tơlơi mĭn bruă ngă kơ rĭm hrơi. Laih amăng anŭn hăng tơlơi adoh, bơni hơơč Ih mơguah anai. Mông anai tơmơ̆n ơ Khua Yang, kâo pô ană bă Ih, hmâo pran jua khăp Ih pô, laih dơ̆ng kiăng kơ pơyơr gơnam, hơget kơ ñu hmâo laih amăng sa rơkâo mơgao. Tơpă năng amăng anŭn gơmơi wih wang mă bruă, čem sar gơmơi ƀơi lŏn tơnah anai, čih bruă mă hmua, tơpă năng pla pia djai krong hăng. Ơ Khua Yang sĭ blơi, mơ̆ng sŏk, lŏm ta gơmơi hơdip tơnah anai. Tơnah anai gơmơi pioh kơ drơi jăn pơtao Ih mơ̆n. Mông anai mơ̆n ơ Khua Yang gơnam ta gơmơi mơ̆n. Kiăng Ih pô mơ̆n kar tŭk lơ̆m yun hiam brơi kơ abih bang ană plei Ih, ñu hmâo pơyơr laih, ơ kiăng amăng phung anai. Ơ Ama, gơnam ta gơmơi mơ̆n, kiăng kơ yua kơ sang Ơi Adai Ih, kiăng kơ djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama. Anai kơ lŏn kơ ăt gơmơi tŭ kơƀah lŏm ta, gơmơi ka yua ka djơ̆ tui Ih kiăng Ih pap brơi. Anai anăp dơ̆ng kiăng Ih djru ƀing mă bruă Ih, amăng sang Ơi Adai Breng, kiăng kơ yua gơnam anai mơ̆n, kiăng djơ̆ tui Ih kiăng Ama. Mông anai kâo jao gơnam anai ƀơi tơngan mơnuă Ih, gơmơi sa ai pĭt iâu laĭ, bơni pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui mông anai ƀing ta nao iâu laĭ pơala. Hmâo mơ̆ tŏng krah ƀing met nong ayŏng adơi sang Ơi Adai ƀing ta, đa ta aka hmâo čih. Ta čang pơdah đĭ, ber klah čun tơdah hmâo. Tơdah ƀu hmâo ôh, amăng anai hmâo dua čô ñu pơdah đĭ, sa Hơpon ñu pơdah đĭ kơ bruă dơ̆ng sang anŏ gao tơlơi juăt Ơi Adai. Čang ta iâu laĭ djru brơi. Tui ñu čih mơ̆ng anai lĕ, čang kơ sang Ơi Adai ta jum glaĭ. Dua dơ̆ng ơi Plưn, wa Ƀlĭ anŭn plơi Breng Sa, hmâo tơlơi ruă nuă ruă duăm, sui thŭn yŭn mlan. Aka thâo suaih ôh, tui čih mơ̆ng anai. Ñu laĭ wơ̆t tơdah tơlơi soh ñu, rơkâo Ơi Adai pap brơi. Anŭn. Klâo dơ̆ng lĕ, pô čih anai ñu ƀu găn rơđah ôh, bruă ngă hơget, amĭ Châu plơi Breng Dua, tŏ mă pơdah, čang kơ sang Ơi Adai jum glaĭ. Mông anai rơngiao mơ̆ng klâo čô pơdah anai, ta tơlơi iâu laĭ kơ bruă Ơi Adai, ta thâo bĕ rơnŭk ta dŏ hơdip anai rơnŭk kheng klin, rơnŭk tơnap tap, lar hyu djŏp anih djŏp anŏk. Ta iâu laĭ Ơi Adai čang Ơi Adai pơlăng pơgang djru abih bang bruă kheng klin čang kơ pơhrŏ tui hăng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Ơi Adai ƀing ta pơanăp kiăng kơ dơ̆ng jing rơgong ga ƀing ta. Laih lu bruă sang Ơi Adai ƀing ta kiăng kơ dơ̆ng jing. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n kơ bruă sang Adai tar ƀar lŏn tơnah. Anŭn sang Adai klôm ta, mơ̆ng čar Việt Nam ƀing ta. Wơ̆t kơ tơpul pơala iâu laĭ ƀing ta, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai hmâo tơlơi thâo git gai wai lăng. Tơhnal tuč anŭn iâu laĭ mơ̆n kơnuk kơna khua mua wai lăng lŏn čar, čang hmâo tơlơi rơgơi kơhnâo wai lăng, hmâo tơlơi rơgơi thâo git gai wai lăng anai plơi pla hmâo tơlơi krơi pơđao. Kâo kơ ơi Khư đĭ rai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing ta sa pran jua hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, Ih jing Ơi Adai thâo tơlơi pơmĭn hăng bruă mă gơmơi, ƀơi anăp Ih ƀu hmâo sa mơta hơgŏm ôh. Bơni Ih biă mă, haleluya. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng biă mă. Tơl Ih khăp kơ gơmơi, Ih pap kơ gơmơi, Ih pơsăn drơi jăn Ih pô trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi djai, yua kơ abih bang gơmơi. Bơni kơ Ih biă mă, haleluya, ră anai kơ rĭm čô gơmơi thâo krăn laih Ih jing Yêsu Krist, Ană Ơi Adai hmâo trŭn rai čang kơ song mă kơ gơmơi. Ră anai kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, kơnang tơlơi khăp tơlơi pap Ih, ơ Ama ah. Ama, mơguah anai gơmơi nao ƀơi anăp Ih amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo yơh anai đĭ tơ̆ng akŏ dŏ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi pap prŏng mơ̆ng Ih, pap brơi kâo đa. Kâo jing sa čô mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah. Ơ Ama, Ih ƀuh rơđah đong biă mă. Mông anai kâo rĭm čô gơmơi nao ƀơi anăp Ih. Ơ Ama ah, yua tơlơi khăp pap Ih đôč. Ama ah, mông anai kâo iâu laĭ pơala brơi tơ̆ng krah sang Ơi Adai. Blung hlâo, ơ Ama ah. Tơ̆ng krah sang Ơi Adai, Ih yua Ih dăp Ih dŭm laih ƀing ding kơna Ih mă bruă. Tơ̆ng mơ̆ng sang Ơi Adai klôm, sang rĭm ƀô̆ tỉnh, ơ Ama ah, biă mă ñu jĕ jăm hloh, laih tỉnh Gia Lai gơmơi. Ƀing ding kơna mă bruă wai lăng amăng sang Ơi Adai, Ih yua laih rĭm čô rĭm grê rĭm pô. Ơ Ama, čang rơmang Ih pha brơi mơnuih sa, čang hmâo tơlơi rơgơi thâo, čem rong ană triu Ih, čang kơ pơjăp prŏng tui đĭ tui rĭm boh sang Ơi Adai. Mơ̆ng dua Ih djru kơ hiam tơlơi drơi jăn suaih pral. Ơ Khua Yang gah asar, Ama ah, čang kơ mă bruă Ih hơjul đŏk, Ama ah. Biă mă ơ Khua Yang Yêsu ah, či čăm amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ding kơna Khua pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng, ơi Misen. Ơ Ama, Ih djru kơ ñu mơ̆n. Laih thŭn lu laih, ha Ama, hmâo lu tơlơi tih klăn, mă bruă Ih đĕ mă pơtih. Čang rơmang Ih bŏ blai, pha brơi tơlơi mơyun hiam, kơ ñu hmâo pran tăng suaih pral, jing ƀing mă bruă Ih, ơ Ama ah, wơ̆t kơ ƀing djru hrŏm hơbĭt, laih anŭn Ama Kli An, Ama Daniel. Wơ̆t abih bang ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru bruă amăng 12 čô ƀing tha sang yang. Ih dŏ hrŏm hơbĭt, ơ Ama ah. Wơ̆t kơ ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt, laih anŭn djru amăng sang Ơi Adai gah yŭ, huyện Ia Grai gơmơi, laih anŭn Tô Pier, laih anŭn ơi Tinh, ơi Lina, ơi Bưk, ơ Khua Yang Yêsu ah, wơ̆t kơ abih bang ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru bruă amăng sang Ơi Adai gah anih plei Breng gơmơi, hmâo 12 čô, 12 plơi. Amăng anŭn hmâo lu ding kơna Ih yua, đa kơ djru bruă amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, jum dar tring Pleiku gơmơi anai, ơ Ama ah. Đa kơ Đức Cơ, đa Gia Ly, đa Yun Pa, Krông Pa, laih anŭn, laih anŭn djŏp djang, ơ Ama ah. Abih bang kơnung djuai, laih anŭn Yuan, Grai, Bahnar. Ih yua laih abih bang ding kơna Ih, ơ Ama ah. Ră anai kâo iâu laĭ pơala brơi mơ̆n, laih anŭn jing kơ ƀing đaŏ amăng sang Ơi Adai. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih ruah Ih iâu kơ gơmơi mơ̆ng anih ră anai. Kơ rĭm čô gơmơi jing ƀing đaŏ kơ Ih, hmâo mơ̆n Ama ah, amăng sang Ơi Adai gơmơi. Đơđa ƀing gơmơi đaŏ laih, sui laih. Ama ah, ka thâo hluh ka ƀuh rơđah ôh, hơget tơlơi đaŏ jing. Ơ Ama, Ih pơčrang tơlơi bơngač Ih. Čang rĭm čô gơmơi thâo hluh ƀuh rơđah, hơget tơlơi gơmơi đaŏ. Gơmơi đaŏ, či mă gơmơi čang rơmang, gơmơi či mă tŭ tơlơi hơdip amăng sa hrơi tơdơi, ơ Khua Yang ah. Čang rĭm čô rĭm grê ƀing đaŏ amăng sang Ơi Adai, čang thâo hluh, ơ Ama ơi. Amăng sang Ơi Adai, ơ Ama ah, ƀing đaŏ gơmơi. Đa mơ̆n đơđa ruă duăm, truh, ơ Ama, Ih pô nao čuă ngui bĕ. Đa đih amăng sang anŏ, đa đih amăng sang mơgang. Ih jing Ơi Adai, laih anŭn Ih ƀuh, Ih thâo abih bang. Kâo rơkâo iâu laĭ kơ Ih nao čuă ngui, djru lŏm kơ ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Laih anŭn kơnang kơ Ih, laih anŭn nanao dŏ pơli hăng Ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, kâo kiăng iâu laĭ mơ̆n, tơ̆ng krah sang Ơi Adai gơmơi, hmâo mơ̆n đơđa ƀing tơdu. Ơ Khua Yang Yêsu ah, Ih jing Ơi Adai. Ih rŏ pơdơ̆ng krơ̆ng đĭ pran jua kơ ñu bĕ, čang kơ gơñu kơjăp amăng tơlơi gir run, amăng tơlơi đaŏ, tơlơi pơjơnum, tơlơi adoh, tơlơi iâu laĭ, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Đa lui wir, ơ Khua Yang Yêsu ơi, kơnang tơlơi mơyang Ih. Tơl glaĭ bĕ, hrup hăng sa čô ană tơdăm, đuaĭ ataih mơ̆ng sang anŏ ñu. Hmâo sa hrơi hơdơr glaĭ sang ama ñu, hmâo lu ƀing mă bruă. Hmâo lu dram gơnam yua, čang kơ ƀing lui wir thâo hơdơr glaĭ. Rŏ pơdơ̆ng bĕ pran jua gơñu čang kơ thâo wơ̆t glaĭ, amăng tơngah sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, hmâo lu ƀing ayŏng adơi gơmơi lui wir. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, djru mơ̆n, amăng ƀing đaŏ gơmơi mơ̆n, đa laih anŭn đuaĭ, klah đuaĭ, kơnang tơlơi mơyang Ih, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, truh ră anai, abih 20 thŭn, đa đa wơ̆t glaĭ laih, đa đa ka wơ̆t glaĭ ôh, ơ Ama, kơnang tơlơi pap Ih. Ơ Ama ah, yua kơ pran jua tơlơi mĭn gơmơi, ơ Ama ah, laih mĭn kiăng lăng tui, mơta ƀuh pran jua kiăng. Klah mơ̆ng anŭn ơ Ama ah, tơl ba tơbiă đĭ amăng tơlơi đaŏ ƀing djru. Kŏ pơjing tơlơi đaŏ pơkŏn, ơ Ama, Ih kơnang tơlơi pap Ih. Bơni kơnang ñu amăng anŭn dŏ amăng kơnơ̆ng djuai drơi ƀai čĭ čan gơmơi. Ih pap brơi gơmơi đa. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh, mông anai kâo kiăng lăp brơi mơ̆n. Ƀing pơhaih đĭ mơguah anai, ơ Ama mrô sa, hơmon, ơ Khua Yang hmâo pơđar đĭ, kâo tơm brơi rơ̆n tih, ñu hmâo tŭ hmâo kơƀah, ơ Khua Yang samơ̆ ră anai, ñu kiăng pơđar đĭ amăng sang Ơi Adai. Kâo iâu đĭ kơ Ih, čang rơmang Ih pô pap brơi tơlơi tŭ uah ñu mơ̆ng anai pơkŏn gao. Samơ̆ ră anai pơanăp, ñu hmâo tơlơi pơmĭn jing laih, čang pơdơ̆ng sang anŏ phrâo, kơnang tơlơi mơyang Ih, laih anŭn djru kơ ñu, čang kơ ñu jing sang anŏ, kơjăp amăng sang Ơi Adai Khua Yang ơi. Mơ̆ng dua Ih mơ̆n jing kơ ơi Glưn, hmâo tơlơi ruă dram. Ơ Ama Ih pap, Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu, djru kơ ñu. Laih anŭn čŏk ngui kơ ñu, laih anŭn pơhlao brơi tơlơi ruă duăm ñu, tui hăng Ih kiăng ơ Ama ah. Mơ̆ng klâo, djru laĭ brơi jing amĭ Čô. Ơ Ama ah, ñu ƀu đah đĭ, ƀu đah đong ôh. Ơ Ama ah, hmâo tơlơi soh tŭ kơƀah amăng pran jua hăng sang anŏ ñu pô, kơnang tơlơi mơyang Ih pô pap brơi. Tơlơi soh, tơlơi tŭ kơƀah ñu ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi. Ih djru kơ ñu mơ̆ng hrơi anăp anăp, dơ̆ng mơ̆ng hrơi ñu pơhaih. Yua hlak tơlơi pơhiăp Ih mơ̆ laĭ laih. Lơi pơlơi, pơhaih tơlơi soh ñu kơ Ih. Ih ngă tơlơi ƀuăn. Amăng tơlơi tơpă Ih, Ih či pap brơi tơlơi soh, Ih či pơgŏh abih bang tơlơi wĕ wŏ. Ih pap brơi amăng klâo čô hmâo pơđar đĭ guah anai. Lu kơ ayŏng adơi gơmơi ƀu khĭn pơhaih pơđar đĭ ôh. Ơ Ama ah, ƀơi anăp sang Ơi Adai, ƀơi anăp Ih, kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi. Ama ah, anăm kơ gơmơi kơm pioh ôh, laih anŭn tơlơi soh gơmơi amăng pran jua. Mơ̆ng kơ sa rơdêh ñu prŏng, ñu kơtang, ñu kơjăp, ngă brơi hĭ gơmơi djai, ngă gơmơi rơngiă hĭ tơlơi đaŏ. Ih pap brơi, yua kơ gơmơi dŏ sat đeh anai Ama ah ƀu djai ôh. Hrup gơmơi bat rơ̆k lan, čim găn kŏ gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang hră tơlơi pơhiăp Ih lĕ anăm brơi ñu kĕ hruih ôh. Ih pap brơi ayŏng adơi gơmơi ƀu khĭn pơhaih pơđar đĭ ôh. Mơguah anai kơnang tơlơi pap Ih pô pap brơi Ama ah. Khua Yang Yêsu ơi, kâo kiăng lăp brơi mơ̆n ơ Ama ah. Rơnŭk gơmơi hơdip anai, amăng dua klâo thŭn anai. Mač mang, kheng klin, mă truh laih djŏp lŏn čar. Biă mă ñu truh laih čar Việt Nam gơmơi. Truh laih tỉnh Gia Lai gơmơi. Laih anŭn xã Ia Dêr gơmơi hmâo lu ƀing ruă truh kơ anŭn Covid-19 anai. Ơ Ama, kơnang tơlơi pap Ih. Pap brơi yua kơ tơlơi anai. Čang pơhơdơr glaĭ kơ gơmơi, čang gơmơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Čang gơmơi dŏ tŏng ten hăng Ih, ơ Ama ah. Kơnang tơlơi mơyang Ih pô rơgoh brơi mơ̆n, mač man đuaĭ ataih mơ̆ng gơmơi. Pơhrŏ hĭ tơlơi mač man anŭn mơ̆ng gơmơi, čang gơmơi hmâo hĭ tơlơi rơnŭk rơnua. Mrô sa gơmơi hmâo tơlơi pơgop pơlir mơ̆ng tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt. Mrô dua gơmơi čih čah rah kha sĭ mơña pơgrô čan hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mrô klâo ƀing čơđai hrăm hră hmâo tơlơi pơtŭm pơjơnum glaĭ. Laih mrô pă ƀing ƀăng mă bruă amăng công ty xí nghiệp čang hmâo tơlơi pơtŭm pơjơnum glaĭ. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, ră anai hmâo lu ƀing lŏm rĭm boh lŏn čar rơngiă hĭ tơlơi mă bruă yua kơ mač man. Ơ Ama, gơmơi ƀu hmâo hiư̆m kă ôh, gơmơi ană mơnuih. Gơmơi rơkâo iâu đĭ kơ Ih, Ih jing Ơi Adai. Tơdah Ih brơi tơlơi truh hiư̆m pă, hơget Ih čang pơhrăm kơ gơmơi đa. Čang gơmơi hơdơr glaĭ Ama ơi. Mơ̆ng anai ră anai, abih bang tơlơi truh, Ih čang pơhrăm, Ih čang pơtô kơ gơmơi. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn yơh mơguah anai, kâo kiăng iâu laĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, sang Ơi Adai, plei gơmơi, plei Breng gơmơi anai, hmâo ăt hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n. Ama, mơ̆ng thŭn 2021 rơgao, truh kơ thŭn 2022 anai, hmâo tơlơi pơmĭn pơjing amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama ah, laih anŭn pơkra glaĭ amăng gah anăp amăng sang Ơi Adai anai, čang ñu glông, čang kơ ñu hmâo tơlơi rŏ, čang anăn Ih pô hing ang, ƀu djơ̆ hing ang kơ sang Ơi Adai plei Breng ôh. Čang anăn Ih pơtrang đa brơi tơ̆ng kră sang Ơi Adai plei Breng, ƀing dŏ amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, ƀing dŏ amăng tơlơi soh sat, čang ñu ƀuh thâo tăng hluh rơđah, ơ Khua Yang ơi. Ama ah, thŭn pă, mông pă, hrơi pă, blan pă, ơ Khua Yang, Ih đăp Ih dum bĕ tơdah Ih kiăng. Ih djru mơ̆n lŏn či čăm pơanăp anai, tui tơlơi pơmĭn amăng sang yang ding kơna hrŏm hơbĭt. Lĕ či pơkra gong ga. Ơ Ama, yua kơ klon gao dôm thŭn rơgao, gong ga pơsơi phŏ goh laih. Samơ̆ ră anai hmâo tơlơi pơmĭn lăng glaĭ. Blan 13 pơanăp anai, tơdah hmâo tơlơi hơget truh, kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi abih bang ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai, ƀing đaŏ amăng sang Ơi Adai, čang kơ sa pran jua hrŏm hơbĭt, laih pơjing dơ̆ng glaĭ gong ga, čang kơ hiam klă kơjăp, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Ama, gơmơi rơkâo iâu đĭ kơ Ih, Ih jing Ơi Adai dăp dum bĕ abih bang hrơi hăng mông. Khua Yang Yêsu ơi, tui anŭn mơguah anai, kâo pơyơr đĭ dôm tơlơi kâo iâu laĭ. Ƀơi tơngan Ih, Ih hmư̆ bĕ, Ih laĭ glaĭ tui Ih kiăng. Kâo bơni hơơč Ih, kâo rĭm čô gơmơi sa pran jua pơgop, iâu laĭ bơni hơơč Ih amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tơ sa tơpul tơlơi adoh, či pơyơr đĭ mông anai, kâo ƀing tha hrăl, pơyơr đĭ tơlơi adoh, jing hlâo ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Kâo kơ tơpul tha hrăl. Mông anai jing mông ta čang hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai, jing boh hơdip. Kâo sang Ơi Adai ta gŭ dơ̆ng ta jum boh pơhiăp Ơi Adai, kâo kơ ƀing ta, djru ƀing ta. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta lơ̆k rơkâo mbĭt rơkâo amăng hră boh hiăp kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh hơđăp mrô 90. Amăng črăn 12 truh kơ 17. Ta hmư̆ kâo đŏk tui anai. Rơkâo Ih pơtô kơ ƀing gơmơi thâo yap khul hrơi ƀing gơmơi, kiăng kơ ƀing gơmơi jing hĭ rơgơi yơh. Ơ Yêhôwa, rơkâo Ih wir glaĭ bĕ, hơdôm sui dơ̆ng Ih ăt djă pioh tơlơi Ih hil. Rơkâo Ih pap drap kơ ƀing ding kơna Ih. Rĭm mơguah, rơkâo tơlơi pap Ih ngă brơi ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi hrăp mơak. Anŭn yơh gơmơi či adoh mơak mơai amăng abih hrơi gơmơi hơdip. Brơi kơ ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi mơak mơai hơdôm hăng hrơi Ih hmâo brơi tơlơi tơnap tap kơ ƀing gơmơi. Laih anŭn mơdôm hăng khul thŭn ƀing gơmơi hmâo ƀuh laih tơlơi răm ruă. Brơi bruă mơnuă Ih pơrơđah brơi kơ ƀing ding kơna Ih ƀuh. Laih anŭn tơlơi guh kơang Ih čang bơngač kơ ană tơčô gơñu. Rơkâo tơlơi pap Khua Yang jing Ơi Adai ƀing gơmơi tuh trŭn ƀing gơmơi. Rơkâo Khua Yang ngă pơkơjăp bĕ bruă tơngan ƀing gơmơi ngă. Djơ̆ yơh, ngă pơkơjăp bĕ bruă tơngan ƀing gơmơi ngă. Ƀing ta sa ai hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Kơkuh kơ Ih Ơi Adai Ama Khua Yang gơmơi pô jing tơlơi khăp, pô lăp gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč. Ƀơi mông anai gơmơi bơni kơ Ih, wơ̆t tơlơi truh amăng lŏn čar, ta ƀar anai tơlơi kheng klin. Samơ̆ gơmơi ƀuh tơlơi hơ̆k mơak bơni Ih, Ih wai lăng brơi abih bang rĭm boh sang Ơi Adai Ih, ƀing ană bă Ih. Ƀơi mông anai hmâo tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt jơnum amăng sang Ơi Adai prŏng Ih, amăng sang Ơi Adai Breng anai. Rơkâo Ơi Adai Yang Hiam Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, ƀơi mông gơmơi hrŏm hơbĭt boh hiăp Ih guah anai. Kâo jao kơ Ih, kâo iâu laĭ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi truh amăng ta ƀar anai. Lu tơlơi hyưt huĭ bral ngal. Hmâo mơ̆n lu amăng tơlơi djai kheng klin anai, amăng ta ƀar anai wơ̆t čar Việt Nam ƀing ta. Amĭ ama djai čoh glaĭ ƀing ană bă, hrĕč tơhrơi. Ta ƀuh lu tơlơi truh mơ̆n. Hmâo mơ̆n ƀing mơnuih djai yua kơ tơlơi ruă. Amăng anih Sài Gòn ƀing ta thâo hlak kơ dŏ anŭn. Yua kơ ƀu hmâo mơnơ̆ng kơ̆k, tơlơi soi huă, čư̆ kăk pơsu ƀu hmâo, pơtum num ôh. Arăng krơ̆ng lĕ klâo blan pă blan. Ƀu biă đĭ gah rơngiao ƀu thâo ôh, brơi kơ anăm truh kơ ƀu hmâo prăng kơtang ôh, djai hĭ. Anŭn mơ̆n tơlơi bơni mơ̆n kơ kơkuh pơpŭ kơ ƀing tha sang yang, amăng anih chi hội ƀing ta, wơ̆t kơ abih bang phung ƀing Yuđa ƀing ta pơ anai. Kâo bơni kơ Ơi Adai mơ̆n. Kâo hrăm tŭl anai, tuč nuč anai. Lĕ anai, chương trình gơmơi đĭ lĕ mơ̆ng tháng 7, hrăm ƀu dưi hĭ ôh. Truh tháng 10. Jơ̆ng hơwah. Samơ̆ mơ̆ng mơ̆n mơi hrăm, mă bắt buộc anŭn. Adai brơi gơmơi tơlơi hrăm. Truh gơmơi dơ̆ng, anŭn yơh tơlơi hrăm kơ kheng klin anai. Mŭt rai amăng sang hră mơi, mơ̆ng kơ blan 7, truh kơ 70 hrơi, amăng kơ blan 9 anai, mă abih. Abih bang ƀing gơmơi hrăm leng kơ F0 soh sel. Amăng 70 hrơi, Adai brơi wai lăng gơmơi. Wơ̆t hmâo mơ̆n Adai brơi tơlơi truh, dua čô rơngiă đĭ. Sa čô Yuan, sa čô Jrai ƀing ta, kơho. Anŭn amăng guah anai, kâo rai ngui hơbĭt ƀing ta guah anai. Amăng hră boh hiăp anai, amăng rĭm mơguah. Tơlơi rĭm thŭn phrâo. Ƀing ta juăt đŏk bah boh hiăp anai. Amăng hră tơlơi adoh hơđăp mrô 90 anai. Črăn phŭn ñu ƀing ta, amăng črăn 12. Črăn 12 anai, rơkâo kơ Ih pơtô gơmơi thâo yap khul ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi jing hĭ rơgơi yơh. Ơi Augustin ñu laĭ tui anai. Ñu laĭ čih čang thâo abih bang khul hrơi čih hơdip amăng lŏn tơnah anai. Čih mă kơ tơlơi hơdip pơ klon dih. Čih kŏng glaĭ Tơlơi hơdip ƀing ta dŏ hơdip ră anai. Laih anŭn ča glaĭ tơlơi pơanăp adih. Anai jing sa tơlơi bài toán tơnap biă mă. Tơlơi hơdip pơ klon ƀing ta rơgao ƀơi. Tơlơi hơdip ră anai ta dŏ hơdip anai ka abih ôh. Ƀơi tơlơi pơanăp anai ta ka ƀuh ôh, ka truh ôh. Samơ̆ lĕ hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp amăng hră tơlơi adoh hơđăp anai, pô čih glaĭ anai ñu kiăng ƀing ta yap khul hrơi ƀing ta. Yap hơget wơh, yap tơlơi hơget. Hơdră ƀing ta kiăng yap kơ mông hrơi ƀing ta. Hiư̆m pă? Hơdră ƀing ta kiăng yap. Ƀơi tơlơi kơñăm hră pơhiăp anai, ñu kiăng ƀing ta yap khul hrơi ƀing ta. Tui yua hơget? Čang hmâo tơlơi hơget? Anai kơ ƀing ta, ră anai ƀing ta hrăm hrŏm hơbĭt. Ñu laĭ mrô sa, yap khul hrơi hlak dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Amăng ƀing ta lăng, amăng črăn 12 ră anai. Rơkâo kơ Ih pơtô ƀing gơmơi thâo yap khul hrơi ƀing gơmơi. Yap khul hrơi ƀing gơmơi. Hlơi dưi thâo hluh tơlơi hil, tơlơi đet kơ Ơi Adai, hlơi thâo giăm. Ƀu hlơi thâo giăm ôh tơlơi hil đet kơ Ơi Adai. Samơ̆ lĕ ană mơnuih ƀing ta thâo đo, tơlơi thâo giăm. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta dŏ pă. Ƀing ta lăng amăng črăn 10, ñu laĭ kơ ƀing ta. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ƀiă dŏ pă. Ñu laĭ dŏ 70 đôč. Hloh anŭn kiăng ih suaih pral ƀiă ñu laĭ 80 thŭn, 80 thŭn, dŏ anŭn ăl wơh. Hloh anŭn dơ̆ng, ih kơnơ̆ng tơnap tap đôč ĕč. Ñu kiăng ƀing ta yap khul hrơi ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo krăn. Hrơi ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, ƀiă alăk, rơpih alăk. Tĭng amăng hră tơlơi adoh hơđăp anai, črăn 39, črăn 4, čih pơtă tơlơi anŭn. Čih pơtă tơlơi anŭn. Tơdah ƀing ta thâo krăn sa čô ƀing đaŏ, tơlơi hơdip ƀing ta ƀiă ăl, rơpih ăl, sĭt yơh. Ƀing mơnuih rơgơi či abih pran jua hơdip ngă pơmơak kơ Ơi Adai. Ñu kiăng ƀing ta yap khul hrơi ƀing ta, kiăng ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta, yua mông hrơi ƀing ta klă ka, hai pơdah ka ôh. Yua kơ hrơi mông ƀing ta jing sat. Hrơi mông ƀing ta jing sat. Hră Êphêsô črăn 5, črăn 16 čih kơ ƀing ta tơlơi anŭn. Samơ̆ lĕ ơi Môsê amăng tơlơi iâu laĭ ñu anai, ñu čih glaĭ ƀing ta. Yap bĕ khul hrơi ƀing gih, mông ƀing ta hơdip lŏn tơnah anai, čang yap tơlơi hơget. Mrô sa ñu, ñu laĭ yap tơlơi mơyun hiam. Yap tơlơi mơyun hiam. Tơlơi mơyun hiam kơ Ơi Adai brơi ƀing ta, lŏm ta tơlơi. Ƀing ta lăng glaĭ, sem ĕp glaĭ. Hơget tơlơi mơyun hiam kơ Ơi Adai brơi tơ̆ng krah ƀing đaŏ ƀing ta. Kơ mơnuih gah rơngiao ƀu hmâo tơlơi anŭn. Gah asar ƀing ta. Anŭn yơh ƀing ta lăng glaĭ. Tơlơi rơnŭk rơnua anai. Tơlơi Ơi Adai pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi tơm ruă. Ñu pŏk ƀing ta, amăng jơlan ƀing ta mă bruă. Hmâo. Ñu djru ƀing ta amăng tơlơi jơnum kăk prăk su anai. Ñu wai lăng ƀing ta, wai lăng sang anŏ ƀing ta, ană bă ƀing ta. Ñu laĭ glaĭ amăng tơlơi iâu laĭ ƀing ta, tơlơi rơkâo ƀing ta, ñu laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng amăng gah đĭ asar ƀing ta, ñu pha pơtă tơlơi mơyun hiam. Ƀơi gah bơngăt ƀing ta dơ̆ng, ñu pha pơtă tơlơi mơyun hơget dơ̆ng. Amăng hră Rôma črăn 4, črăn 7 truh kơ 8. Ñu pha ƀing ta laĭ hơget, ñu pap brơi laih tơlơi soh kơ ƀing ană mơnuih ƀing ta. Anai gah bơngăt ñu pha brơi ƀing ta. Ñu pap brơi laih tơlơi soh ƀing ta. Hơget dơ̆ng. Ñu hăng tơlơi đaŏ, ñu brơi laih ta tŭ mă tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Laih anŭn dơ̆ng ñu pơklaih kơ ƀing ta, ñu pơplih ƀing ta mơ̆ng mơnuih soh sat, jing mơnuih rơgoh hiam. Amăng hră 1 Pêtrôs, 1 Pêtrôs anai. Amăng črăn 1, črăn 1 truh kơ 2. Ñu pơjing ƀing ta mơ̆ng mơnuih soh sat, jing mơnuih rơgoh hiam. Ñu pơjing ƀing ta hơget dơ̆ng, jing ană bă kơ ñu dơ̆ng. Anŭn dơ̆ng ñu brơi kơ abih bang ƀing đaŏ ƀing ta jing sa boh sang anŏ amăng Krist. Anai gah bơngăt ñu ba ƀing ta tơlơi mơyun hiam. Ƀing ta ƀu hmâo tŭ mơnum, ƀing ta kiăng ruai glaĭ abih bang tơlơi mơyun hiam kơ Ơi Adai brơi ƀing ta. Ƀơi mông ta dŏ hơdip tơnah anai ñu kiăng ƀing ta yap tơlơi mơyun hiam. Dua dơ̆ng, Yap glaĭ tơlơi lông lăng amăng tơlơi tơnap tap ƀing ta. Yap tơlơi lông lăng, yap tơlơi mơyun hiam, yap tơlơi lông lăng tơnap tap ƀing ta. Hlak mơ̆ng ta dŏ hơdip anai. Amăng tơlơi tơnap tap ñu kiăng ƀing ta hơdơr glaĭ, hơdôm hơget tơlơi mơyun hiam kơ Ơi Adai hmâo brơi kơ ƀing ta. Brơi kơ ƀing ta, kiăng pran jua ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yap tơlơi tơnap tap, ƀing ta lăng lĕ mơ̆ng črăn 15 anai, truh kơ abih, truh kơ 17. Ñu čih. Mơ̆ng anŭn amăng črăn 14 ñu laĭ: Rĭm mơguah rơkâo tơlơi pap Ih ngă brơi ƀing gơmơi dưi hmâo hrăp mơak. Anŭn yơh gơmơi či adoh mơak mơai amăng abih hrơi gơmơi dŏ hơdip. Tơlơi hơdip ƀing ta hmâo lu tơlơi hơ̆k mơak. Anŭn ƀing ta laĭ, pô anŭn lĕ tơlơi hơdip pô anŭn hmâo tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ tơlơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmâo tơlơi hơ̆k mơak đôč ôh. Adai khŏm brơi ƀing ta amăng tơlơi truh, tơnap tap, tơlơi gleh glar. Ơi Yakơ lĕ ñu čih hơget, djŏp mơta tơlơi gleh glar tơnap tap. Tơlơi hơdip ƀing ta ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hmâo tơlơi hơ̆k mơak ôh, khŏm ƀing ta, Adai brơi ƀing ta bưp tơlơi tơnap tap gleh glar mă, tơlơi lông lăng ƀing ta mă. Amăng tơlơi kheng klin anai ƀing ta ƀuh. Anŭn Ơi Adai brơi lông lăng ƀing ta đôč. Čang kơ ƀing ta hmâo tơlơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Ƀing tơdu, ƀing kơƀah. Tơlơi kheng klin anai ƀu khĭn nao dah amăng tơlơi pơgop amăng sang jơnum wơ̆t pha pôl păt. Dŏ amăng sang ƀu khĭn biă ôh. Ƀu khĭn biă ôh. Huĭ kơ tơlơi kheng klin. Huĭ jăk, huĭ bral jăk. Meh, arăng čang thâo ñu meh sĭt, khŏm arăng čuh ñu amăng apui mơ̆. Tơlơi đaŏ ƀing ta, khŏm tŭ tơlơi lông lăng mơ̆, kiăng mă hmâo tơlơi prŏng tui laih anŭn kơjăp. Anŭn yơh, ơi Môsê ñu iâu laĭ amăng črăn 15 anai. Yua tơlơi anai, ơi Môsê ñu čih glaĭ ñu iâu laĭ anai: Brơi kơ ƀing gơmơi dưi hmâo tơlơi mơak mơai, hơdôm hăng hrơi, hơdôm hăng hrơi Ih hmâo brơi tơlơi tơnap tap kơ ƀing gơmơi. Ih brơi gơmơi tơlơi hơ̆k mơak tôm pă, Ih ăt brơi amăng tơlơi tơnap tap gơmơi hrup hăng anŭn mơ̆n. Kiăng ƀing ta găn tơlơi tơnap tap anai, tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui laih anŭn kơjăp. Anăm ƀing ta huĭ bral ôh tơlơi kheng klin anai. Amăng hră Tơbiă črăn 14, črăn 14 čih ƀing ta, kâo khăp biă mă amăng jơlan anai. Ñu laĭ Ơi Adai Yêhôwa či pơblah brơi kơ ƀing gih. Brơi kơ ƀing gih ñu laĭ dŏ rơñăt đôč. Năng dŏ hơđơ̆ng rơñăt đôč ñu laĭ anăm či huĭ ôh. Ơi Adai Yêhôwa ƀing ta či pơblah brơi ƀing ta. Brơi ƀing gih kơnơ̆ng dŏ rơñăt hăng hơđơ̆ng đôč. Anai amăng hră pơhiăp. Ñu laĭ pơthâo či ƀuăn kơ ƀing ta. Ơi Adai či dŏ hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta. Mrô dua dơ̆ng, hơdră ƀing ta yap kơ khul hrơi ƀing ta. Hơdră yap ƀing ta. Mrô sa ră anai, mrô sa ñu laĭ thim đĭ mŭt nao. Yuan laĭ cộng, nghĩa là thêm. Bài toán ta ƀơi anai. Cộng, nghĩa là thim đĭ mŭt nao. Ană mơnuih ta amăng lŏn tơnah anai, wơ̆t abih bang ƀing đaŏ ta. Leng kơ, kiăng kơ hmâo dram gơnam sosel đôč. Kiăng kơ hmâo dram gơnam. Čang kơ drŏng sah sosel đôč. Kiăng kơ hơdip mơak ai, rơnŭk rơnua. Samơ̆ jing ča sa čô ƀing đaŏ ƀing ta, čang rơmang ƀing ta. Pơmĭn nao tơlơi pơmơyun hiam gah bơngăt kơ ƀing ta. Tơdah abih bang dram gơnam ƀing ta hmâo. Dram gơnam ƀing ta hmâo. Tơdah tơlơi hơdip ƀing ta ƀu hmâo ôh Khua Yang Yêsu Krist amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta. Tơlơi gơnam gơnam ta hmâo ñu ƀu tŭ yua kơ ñu. Yua rơngiao mơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀing ta ƀu dưi ngă sa mơta tơlơi hơget ôh. Anŭn ta ƀuh mơ̆ng ta amăng bài toán ƀing ta. Bài toán ƀing ta. Thường thường lĕ ƀing ta čăk hrăm mơ̆ng mơ̆ yua. Wơ̆t ƀuh ƀơi đại học, 1 cộng 1 ƀing ta ƀuh či, 1 cộng 1 bằng 0. Hă? Năng ai ƀing ta hrăm sang hră lĕ ngă 1 cộng 1 bằng 0, grŏng ña glĕ số 0 hă wa, tơpul hă wa, pơhnŭ hă wa. Mơ̆ kâo pơhrăm ƀing ta amăng 1 cộng 1 bằng 0 anai. Čang lĕ số 0 anai. Wơ̆t ih hmâo lu tơ mơ̆n. Dram gơnam ƀing ta. Số 0 anai. Ih hmâo xe hiam laih. Sa boh sổ không anai dơ̆ng, ih hmâo laih sang prŏng hiam klă. Tơgrih. Mă sổ không anai, ih hmâo jên lu. Mă sổ không anai, ih hmâo ƀăng kơ bằng cấp mă tơlơi hrăm hră ih. Wơ̆t tơ lu dơ̆ng brăč. Lu anai. Samơ̆ lĕ, tơdah abih bang tơlơi anai ih hmâo, ƀu hmâo ôh Khua Yang amăng tơlơi hơdip ih. Ih čoh lĕ Khua Yang Yêsu dŏ pơrŏng ih anai. Abih bang ƀu tŭ yua ôh. Tơlơi ih hmâo ƀu tŭ yua ôh. Ih ngă đôč đač đôč. Ih čang ñu abih bang dram gơnam anŭn hmâo. Ih čang đĭ dơ̆ng, đĭ dơ̆ng, thim dơ̆ng, thim dơ̆ng. Amăng hră Mathiơ čih kơ ƀing ta, črăn 6, črăn 33, đeh ƀing ta. Blung hlâo brơi ƀing gih duah bĕ dêh čar pơtao Adai hăng tơlơi tơpă ñu. Kŏn abih bang tơlơi mơnơ̆ng pơkŏn, kâo či pha thim đĭ gih đôč. Kâo pha gih đôč, tơlơi anŭn abih bang dram gơnam pơkŏn lĕ, Adai pha thim ta, tŏ tui đôč. Blung hlâo hơget. Khŏm čih pioh Khua Yang Yêsu nao hlâo abih bang dram gơnam čih hmâo. Abih bang bruă ngă čih khŏm pioh Khua Yang Yêsu nao hlâo ƀơi anăp kơ ƀing gih, ngă khua tơlơi hơdip ƀing gih. Kŏn abih bang dram gơnam kơ sang hiam kơ hơget. Sum ao čut čih, sai huă ƀing gih. Anăm hil hiăk ôh. Khua Yang Yêsu laĭ kâo či pha brơi ƀing gih. Pha ƀing gih, thim đĭ dơ̆ng, thim đĭ dơ̆ng. Anŭn, tơlơi yap ƀing ta mơ̆ng blung. Khŏm ƀing ta hơduah dêh čar pơtao Adai hlâo. Ñu či pha ƀing ta. Đĭ dơ̆ng, đĭ dơ̆ng ƀing ta lăng amăng hră Mathiơ čih pơtă đeh đong laih. Ƀing ta thuộc mơ̆n jơlan anŭn. Amăng hră Mathiơ čih kơ ƀing ta. Črăn 6, črăn Ñu čih tui anai. Ñu laĭ samơ̆ blung hlâo brơi kơ ƀing gih hơduah bĕ dêh čar pơtao Ơi Adai, laih anŭn tơlơi tơpă ñu, laih anŭn ñu či pha brơi ƀing gih abih bang mơnơ̆ng anŭn. Pha brơi abih bang mơnơ̆ng anŭn. Anŭn đeh đong ƀơi hră pơhiăp laĭ kơ ƀing ta. Mrô dua dơ̆ng. Mrô dua, mă biă lĕ ñu. Mă biă, mă glŏm. Bài toán lĕ, làm toán trừ. Trừ anai. Mă glŏm, mă biă đơi ñu. Amăng hră Yôhan. Amăng hră Yôhan. Amăng hră Yôhan črăn 15, črăn 2 čih kơ ƀing ta. Ñu laĭ rĭm than amăng kâo ƀu mơboh, ñu trơi hĭ. Laih anŭn rĭm than mơboh, ñu trơi pơkra hĭ, kiăng kơ gơ̆ dưi mơboh lu dơ̆ng. Gơ̆ mơboh dơ̆ng. Khua Yang Yêsu pơhmô boh kơƀô hăng kơ than ñu. Ƀing ta jing than, ñu jing phŭn ñu. Than ñu pă, ñu krô bơh, ñu ƀu hiam dah. Ñu tăng djai đĕ bơh. Than ñu lĕ ta krĕ glŏm lah bơh. Ngă phe rơkai anai. Ta čoh glaĭ, lu kơ than ñu ƀu thâo yua ôh. Khŏm glŏm lĕ ñu. Čoh glaĭ, kơ than ñu hiam. Than ñu či pơboh lu pơ anăp. Than či boh lu pơ anăp. Anŭn čang kơ laĭ kơ ƀing ta. Ơi Adai tăng krah sang Ơi Adai tơ anai, năng ai hmâo mơ̆n. Ƀing ană bă kơ Ơi Adai. Đa hla ñu pơơl tui bơh. Đa phŭn ñu tăng krô tui bơh. Ƀing ta čang ngă ñu pă. Čang kơ phŭn ta hiam glaĭ, hla ta ñu ngring glaĭ. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Čang lĕ Ơi Adai kĕp glŏm goh lĕ lu anŭn. Anŭn jing tơlơi sat ƀai ƀing ta. Than sat anŭn jing kơ, than ƀu boh anŭn jing kơ tơlơi sat ƀai ƀing ta. Tơlơi ƀlŏr ƀing ta, tơlơi ngă gao kơ ƀing ta. Tơlơi nač ƀing ta, tơlơi hiăp sat kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi anŭn ƀing ta khŏm tŏh lui goh lĕ ñu. Glŏm goh lĕ ñu, mă biă đĕ goh ñu amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Blung hlâo ta čang đĭ tŭ mă tơlơi hiam kơ Ơi Adai, khŏm ƀing ta glŏm lui goh abih bang tơlơi ƀu hiam anŭn. Mă tơlơi mơgoh kơ ñu. Čang kơ ƀing ta jing kơ mơnuih phrâo, mơnuih klă ƀơi anăp kơ Ơi Adai. Ñu ƀing amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta. Hơget tơlơi sor rơgao ƀing ta ƀu hiam ôh, dŏ ngă gao, dŏ ngă sat kơ arăng, ka thâo pap kơ tơdruă ƀing ta. Čang ƀing ta mă biă lĕ ñu. Čang kơ Ơi Adai yua ƀing ta jing sa mơnuih hiam rơgoh. Klâo. Ngă brơi ñu lu hloh dơ̆ng. Anai toàn nhân. Toàn nhân. Ngă brơi ñu lu hloh dơ̆ng. Phêrô tơngia Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Ơ nai, ơ Khua. Tơdah ƀing ayŏng adơi gơmơi ngă soh hăng gơmơi, ñu laĭ gơmơi pap brơi kơ ñu tơjuh wơ̆t kơh? Khua Yang Yêsu laĭ: Ƀu ôh. Či khŏm pap brơi kơ ñu 70 wơ̆t tơjuh. Pap brơi kơ ñu 70 wơ̆t tơjuh dơ̆ng. Ngă lĕ pap brơi nanao, pap brơi nanao. Ngă ñu lu hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng. Anai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Mrô pă dơ̆ng. Mrô pă ƀing ta pha brơi. Toán chia pơ anai. Pha brơi. Pha brơi đă anai. Abih bang dram gơnam Ơi Adai. Ta thâo krăn Ơi Adai pha ƀing ta soh sel. Ơi Adai brơi ƀing ta soh sel. Brơi ƀing ta, ta ngă ñu pă pha glaĭ Ơi Adai. Ƀing ta khŏm pơyơr glaĭ. Pơyơr glaĭ kơ Ơi Adai amăng sa črăn amăng pluh. Sa črăn amăng pluh. Hră boh hiăp kơ Ơi Adai mơ̆ng kơ gŏp đăp truh kơ gŏp phrâo. Tơlơi juăt kơ Ơi Adai, kiăng kơ abih bang ană bă kơ Ơi Adai khŏm pơyơr kơ sa črăn amăng pluh. Sa črăn pluh wơ̆t kơ ƀing ngă bruă kơ Ơi Adai. Ƀing mă bruă kơ Ơi Adai wơ̆t abih bang ƀing đaŏ ƀing ta. Yua hơget kiăng kơ Ơi Adai kiăng ƀing ta pơyơr Ơi Adai? Ñu laĭ či pơyơr kơ či pha brơi gih tơlơi mơñun. Či pha brơi gih tơlơi mơñun. Ƀing ta pơyơr. Anŭn yơh, ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai, ƀing ta anŭn jing ăt hơdră ƀing ta mă glaĭ dơ̆ng. Ƀing ta pha ñu, kơ ƀing ta hmâo glaĭ dơ̆ng. Pha ñu, hmâo glaĭ dơ̆ng. Ñu laĭ pha brơi, hmâo tơlơi bơni hloh kơ mă tŭ. Amăng hră Bruă Mơnuă ih, ƀing ta čăt thâo, črăn 20, črăn 35. Pha brơi kơ arăng, hmâo tơlơi bơni hloh kơ pô tŭ mă. Amăng hră Malači črăn 3 črăn 10 ăt kơ mơ̆n. Ñu laĭ, brơi ƀing gih ba nao abih bang amăng tơlơi sa črăn amăng pluh. Ơi Adai abih bang ñu laĭ ñu ƀu brơi ta lông lăng tơlơi hơget, samơ̆ lĕ ñu đơi ƀing ta lông lăng ñu tơlơi pơyơr kơ Ơi Adai. Či pơyơr ră, či ngă lăng wă. Ƀu ô tô či kơ tuh, či ƀu plei wă, ƀu bŏ wă, ƀu lu hloh wă. Ơi Adai lông lăng lah. Ñu đơi ƀing ta pơyơr lah. Ƀing ta pơyơr ƀu djơ̆ rơngiă ôh. Ih pơyơr kơ Ơi Adai, ih hmâo lu dơ̆ng. Ih pơyơr kơ Ơi Adai, anŭn jing hơdră ih mă tŭ dơ̆ng. Ñu kiăng ƀing ta pơyơr hơget dơ̆ng, ñu laĭ ñu pha brơi sang gơnam ih či bă blai. Ta pơyơr ƀu ngă ôh, ñu pha ƀing ta gơnam amăng sang ƀing ta bă blai hloh dơ̆ng. Amăng hră Bơrơtuh, Tơlơi Bơrơtuh črăn 3, črăn 9, črăn 10, čih tơlơi anai. Čih tơlơi anai. Ñu či mă boh hlô hlang či, tal blung či. Ngă nao pơyơr kơ Ơi Adai. Kâo či pha brơi gơnam amăng tah sang anŏ ƀing gih lu hloh dơ̆ng. Lĕ juăt nao djru pơ sang Ơi Adai plơi Bruk hlâo, tơlơi hlăk kâo dŏ tơlơi pơhrăm. Sa thŭn 2019. Sang Ơi Adai plơi Bruk anai. Ƀu ta anai ñu, huai mơ̆n ƀing ta, ƀiă ta. Kơ pĕ boh tơroh ƀing ta, pla kơ tơrang thâo. Pla kơ boh tơroh tơ mua thâo, kơ tôl kơ plơi ta thâo. Ƀing ta pơgrô ta sĭ lĕ, ƀing ta lĕ pơyơr kơ Ơi Adai, huai mơ̆n. Klă sel nơč. Mơ̆ anih gah sang Ơi Adai plơi Bruk anai. Boh ñu, tơrang ñu. Pơboh tal blung, să tal blung. Kơ ñu pĕ. Kơ ñu hmâo kơ anih tơlơi pơyơr kơ ñu. Hăng xe grŭt kơ ñu. Kơ ñu čoh kơ anŭn. Pơyơr anŭn ñu pĕ ñu čoh. Kơ braih Adai ñu tal blung. Ñu ngă nao pơyơr čoh anŭn. Pơyơr, kơ tôl, kơ plơi, kơ tơrang ñu. Ƀiă đôč, kơ ñu nao tơlơi iâu laĭ, nao lŏm tơlơi pơyơr tơlơi anai. Abih bang ƀuh tơlơi tal blung anŭn. Ñu brơi kơ ƀing ding kơna ƀơ̆ng ngă glaĭ. Boh hlâo lăng tal blung kơ ñu ngă. Tal blung ngă tui anŭn. Đặc biệt biă. Ñu ngă tui anŭn. Ƀing ta lăng glaĭ, kơ ñu thâo krăn sĭt kơ Ơi Adai, abih bang bruă ngă ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai, ta lĕ ƀu đuaĭ đač ôh. Kơ ñu thâo krăn sĭt hơget ƀing tơlơi ƀing ta ngă, ñu či hmâo tơlơi dơ̆ng, ƀing ta hơdơr kơ sa čô čơđai đah rơmơi anai, pơyơr kơ rơma klŏ ƀañ mi, dua grê akan anai. Čem kơ 5000 mơnuih. Dŏ rơbeh dơ̆ng 12 rŏ mơ̆n. Anai Ơi Adai čang ƀing ta pơyơr. Anai anŭn dơ̆ng, ƀing ta, ñu kiăng ƀing ta pơyơr, phak lĕ kơ Ơi Adai dơ̆ng. Ñu lĕ hơget, ƀing ta hơpŏ lu, ƀing ta hmâo lu, hơpŏ ƀiă, či hmâo ƀiă. Amăng hră 2 Kôrintô anai, črăn 9, črăn 6. Čih kơ ƀing ta. Ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai lu, ƀing ta či hmâo lu dơ̆ng. Ƀing ta pơyơr ĕt teo, či hmâo ĕt teo dơ̆ng. Hơget dơ̆ng, ñu čang ƀing ta pơyơr hơget. Mơ̆ng rơnŭk gơ̆p đăp ñu čang ƀing ta pơyơr anai. Hơget dơ̆ng, djru kơ ƀing mă bruă kơ Ơi Adai. Ƀing ding kơna kơ Ơi Adai, ƀing mă bruă kơ Ơi Adai. Laih anŭn hơget dơ̆ng, djru kơ ƀing tơnap tap kơƀah ƀap. Anai ñu čang ƀing ta pơyơr kơ Ơi Adai. Sa lĕ hmâo tơlơi mơñun dơ̆ng mơ̆n, dua lĕ sang Ơi Adai ƀing ta yua čăm kơnăm anŭn, djru kơ ƀing mă bruă kơ Ơi Adai. Laih anŭn djru brơi kơ ƀing tơnap tap, ƀing kơƀah ƀap. Tơdah ƀing ta git pơyơr kơ Ơi Adai, boh than sat ƀing ta hơget. Hră pơhiăp laĭ kơ ƀing ta. Čih hrup hăng jing mơnuih klĕ. Klĕ gơnam kơ Ơi Adai. Klĕ gơnam kơ Ơi Adai. Tơdah ta thâo abih bang dram gơnam mơ̆ng Ơi Adai wơh. Ƀing ta git pơyơr glaĭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta pĕ phê ƀing ta 80 triệu. Ih ta pơyơr glaĭ kơ Ơi Adai 8 triệu kơ lĕ. 8 triệu anŭn blơi glaĭ kơ phŭn, blơi glaĭ kơ hơget đă sang tăng băk rak lĕ. Anŭn bơgrô lĕ, bua lĕ, ta lĕ bơblua lĕ kơ sĭ lĕ kơ 8 triệu anŭn ƀu anŭn hĭ. Ta mĭn glaĭ 80 triệu, ta brơi kơ Ơi Adai, 8 triệu ĕč nơh. Čun kơ Ơi Adai ƀơh 8 triệu anŭn. Ta mĭn glaĭ ƀing ta dŏ 70 tŭm triệu mơ̆n anai, dŏ ăl mơ̆ dŏ lu mơ̆ ta pơmĭn. Ta pha lĕ Ơi Adai 8 triệu ta dŏ anŭn mơ̆. Ta hmâo kơ 10 triệu, ta brơi kơ Ơi Adai. Ta lĕ 1 triệu, 1 triệu tôm. Ƀing ta dŏ anŭn mơ̆. Ƀing ta dŏ 900, dŏ chín hĭ, dŏ 800 mơ̆, ƀing ta dŏ anŭn mơ̆. Ƀing ta pơhrăm kơ ƀing ta. Ƀing ta git pơyơr kơ Ơi Adai, ƀing ta sĕ hrup hăng mơnuih klĕ. Mơnuih klĕ kơđăm kơ Ơi Adai. Mơ̆ng hră Malachi črăn 3 črăn 8 čih kơ ta tơlơi anai. Čih kơ ta tơlơi anai. Dua dơ̆ng, hloh dua dơ̆ng. Mơnuih klĕ. Mơnuih klĕ ƀu lĕ, hơget dơ̆ng, ñu lĕ ƀing ta či tŭ tơlơi tăm pah mơ̆ng Ơi Adai dơ̆ng. Anai tơgră hloh kơ ƀing ta dơ̆ng. Tŭ tơlơi tăm pah mơ̆ng rơnŭk kơ ơi Yôsuê. Hlak ñu pơblah, ñu hmâo laih anih Kanaan. 11 kơnung djai pơkŏn, leng kơ hmâo tơnah kơsel đôč. Samơ̆ lĕ kơnung djai Lêwi, Ơi Adai ƀu pha ôh kơ ñu tơnah. Ƀu hmâo tơnah ôh. Ơi Adai brơi kơ ñu jing mơnuih mă bruă kơ Ơi Adai. Dŏ amăng sang jơnum anai, hrup hăng ta lĕ ƀing ră anai ding kơna Ơi Adai anai. Djru mă bruă amăng kah sang Ơi Adai. Kơ ñu ƀu hmâo tơnah ôh. 11 kơnung djai ñu, hơget amăng dram gơnam kơ ñu mă bruă. Kơ ñu mă tŭ sa črăn amăng pluh. Nao pơyơr brơi kơ ƀing Lêwi anai. Ƀing Lêwi mă bruă amăng sang Ơi Adai anai. Sa črăn pluh mơ̆n. Ƀơi ƀing mă bruă kơ Ơi Adai sa lĕ ƀing Lêwi anai. Mă glaĭ sa črăn amăng pluh dơ̆ng. Nao pơyơr glaĭ kơ ơi Arôn dơ̆ng. Sa črăn amăng pluh mơ̆n. Sang Ơi Adai plơi pla Israel hmâo tơlơi đĭ ai biă mă. Samơ̆ amăng rơnŭk kơ Malachi anai, ñu ƀă. Abih bang ană plơi kơ Ơi Adai git pơyơr tah sa črăn amăng pluh. Yet, hăt hil yơk jơk bruă ngă mua. Ngă sang hiam, sang prŏng, sang ak. Hơduah čang kơ hmâo se hiam, sang hiam tơkrih. Mă čang hmâo tơlơi drŏng sah. Abih bang ta lĕ, kơ ñu leng kơ dŏ amăng sang hiam, anih ak ai sosel đôč sang prŏng. Samơ̆ kơ ñu wơr lĕ sang Ơi Adai kơ ñu. Tơl tơl goh ƀơi. Amăng hră Ơi Adai pơhiăp čih amăng kơ glaĭ kơ ñu lĕ. Kơ ñu lĕ, abih bang kơ ñu lĕ. Ka ôh, truh mông ôh. Gơ̆n biă wă, gơ̆n mơi. Ka ôh, ka ôh. Ơi Adai hil kơ ñu lah. Čih dŏ amăng sang hiam. Rơ̆ mơ̆n, prŏng mơ̆n, čê đĭ čih tơgrih mơ̆n, rŏ mơ̆n. Samơ̆ či lu lĕ sang Ơi Adai, tơl tơl, tơl tơl. Anŭn ƀă. Ơi Adai laĭ čih, pŏk lu, samơ̆ lĕ hmâo ƀiă ĕč. Hmâo ƀiă ĕč. Mơ̆ng gih ƀơ̆ng huă ƀu krơi mơ̆n anai. Mơñum ia ƀu tŭm num mơ̆n anai. Čŭt kơ ƀu pơđao mơ̆n anai. Ƀing gih mă bruă arăng pơkŏn hmâo jên lu. Tơbôl jên čih, čih kơ krŏ amăng kơdŭng ñu ƀă. Ñu lĕ krŏ amăng kơdŭng tơ̆. Ƀing ta thâo krŏ kơdŭng tơ̆. Ta krŏ kơdŭng tơ̆, hơget ñu dŏ ƀu ôh. Krŏ blŭt lĕ đĕ. Abih bang pơr đĕ tăn măn rơčĕč. Jên ƀing ta hmâo lu. Ƀing ta glaĭ pơ sang, ñu ƀă, ƀing ta ƀu thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Jên ƀing ta ñen kơ Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi truh sĕp sŏk ĕč. Ñu tơmpah ƀing ta. Mă bruă jĕ gleh glơr. Jĕ pŏk ƀu hmâo ôh. Jĕ ƀu pŏk ƀu hmâo ôh. Ih čoh klĕ tê amăng tông lĕ kâo hlu glŏm anai. Jên ih krŏ amăng kơdŭng, hrup kơdŭng tơ̆ ĕč. Ñă đĕ tăn măn ĕč. Anai Ơi Adai tơmpah kơ ƀing ta. Ñu kiăng ƀing ta hmâo Ơi Adai hơget. Ñu pha lĕ ƀing ta khŏm ta pha glaĭ ñu dơ̆ng. Pha glaĭ kơ ñu dơ̆ng. Pha glaĭ ƀing mơnuih hin hot, ƀing tơnap tap. Pha glaĭ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing mă bruă kơ Ơi Adai dơ̆ng. Amăng krah sang Ơi Adai ta. Ta mah bĕ, ƀơi anăp kơ Ơi Adai. Ta ƀing ta nao kơ tơlơi tui nuč dơ̆ng. Tơlơi kơñăm. Tơlơi kơñăm ƀing ta yap kơ hrơi anai. Ñu čang hơget. Sa lĕ čang ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi. Tơlơi rơgơi ƀing ta jăn phŭn ƀing ta, tơ̆ng tơlơi wơ̆t lĕ jăn phŭn ƀing ta, tơ̆ng tơlơi. Ñu čang ƀing ta rơgơi anai, ñu lĕ rơkâo kơ ih pơtô ƀing gơmơi, thâo yap khul hrơi ƀing gơmơi, kiăng ƀing gơmơi jing hĭ rơgơi. Anai ƀing ta. Ñu kiăng ƀing ta yap glaĭ khul hrơi ƀing ta, tơlơi hơdip ră anai anai. Ƀing ta, thŭn ƀing ta rơgao, ƀing ta juăt ngă rĭm thŭn, abih thŭn ƀing ta. Khŏm yap glaĭ, lăng glaĭ. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta ăt kar kaĭ mơ̆n, amăng sang anŏ ƀing ta. Lăng glaĭ, thŭn anai, Ơi Adai brơi kơ hơget. Tơlơi truh kơ hơget. Ƀing ta lăng glaĭ čang ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Dua dơ̆ng ƀing ta ngă abih bang tơlơi anŭn, ƀing ta yap glaĭ, čang kơ ƀing ta hrup hăng pioh Ơi Adai ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng hră Luka, črăn 12, črăn 20, laĭ kơ sa čô taih goh lĕ sang pik ñu, sang tông ñu, ket jên ñu. Hiư̆m pă? Ñu čang kơ ngă prŏng dơ̆ng. Ñu lĕ, ñu mĭn jên kăk păk su lu či pơklaih ñu. Pơklaih bơngăt ñu. Samơ̆ Khua Yang Yêsu lĕ, ơ pô mluk ah. Ih mluk ơ liơ. Klăm kơnh, mông ih pĭt, kâo mă đĭ bơngăt ih ƀơi. Trăm kơnăm ih hmâo kâo lê yua. Lê yua. Anŭn Ơi Adai laĭ kơ pô anŭn. Trăm kơnăm ta lu ƀu thâo pơklaih kơ ƀing ta ôh. Sang rŏ sang tơgrih ih ƀu thâo pơklaih ih pô ôh. Tơdah ih hmâo jên kăk păk su lu, ih thâo pơyơr Ơi Adai, anŭn hiam hloh wă. Ơi Adai tê tuh yun ih bă blai hloh dơ̆ng. Či lu hloh dơ̆ng. Či lu hloh dơ̆ng. Klâo dơ̆ng ƀing ta thâo krăn, tơlơi kơñăm ƀing ta thâo krăn, abih bang rai mơ̆ng Ơi Adai soh sel đôč. Amăng hră tơlơi čŏk hia. Črăn 3, črăn 22, truh kơ 23, ƀing ta glaĭ lăng. Laih anŭn pă tui nuč ñu čang ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng kơ Ơi Adai. Tơlơi rơgơi anai ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi rơgơi ƀing ta hrăm hră ôh. Tơlơi rơgơi anai mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta rĭm hrơi. Tơlơi hơdip rơgoh hiam anai. Ih hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua pran jua anai, ih hmâo tơlơi rơmač anai. Ih hmâo tơlơi mơak mơai arăng pơkŏn anai. Ih thâo khăp, thâo pap kơ ƀing tơdruă anai, ƀing mơnuih pơkŏn anai. Hăng lu tơlơi hiam klă pơkŏn dơ̆ng. Anai mơ̆ng tơlơi Ơi Adai brơi ƀing ta, tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi rơgơi mơnuih lŏn tơnah ôh. Kâo lăng glaĭ amăng sa thŭn anai Ơi Adai brơi kâo. Ñu pơrơđah hloh amăng abih bang, amăng thŭn kâo hrăm hrŏm abih. Ƀing dih. Amăng thŭn anai hrăm jên kăk kâo thŭn anai kâo hrăm kơƀah hloh. amăng thŭn tal sa, tal dua, tal klâo. Thŭn anai kâo nao hrăm tơlơi kơƀah jên hmâo dua čô sang anŏ nao hrăm. Jên arăng yŏng glông đĭ. Tơlơi 42 triệu ih, 42 triệu. Samơ̆ lĕ hrăm, jên kăk prăk su anŭn ƀu ngă pơhlôm ôh amăng pô. Kâo tŏng hĭ tơlơi tơm ruă, ƀu čeng ôh, yua ƀu hmâo jên ôh. Hrăm mă, kơ hrăm, kơ hrăm, kơ hrăm. Mông pă Ơi Adai brơi ñu pă, kơ iâu laĭ kơnang Ơi Adai. Truh kơ hrăm, truh kơ blan 6, biă blan 7. Sang hră lĕ, ƀing gih khŏm blan 8 kơ jih khŏm mơnŭp pơjơ̆ng lĕ. Prăk jih. Khŏm mơnŭp pơjơ̆ng lĕ. Ka hmâo čĕ ôh, yua mă hlak. Kơ hrăm, mơ̆ng lăng. Kơ hrăm mă. Anŭn truh kơ hrăm ka ƀiă ôh. Ơi Adai brơi kơ tơlơi kheng klin mŭt nao. Mŭt nao amăng tơlơi kheng klin. Mơ̆ng anŭn, Ơi Adai brơi amăng tơlơi kheng klin anai, amăng tơlơi tơnap tap truh ƀơh. Samơ̆ lĕ kâo mĭn Ơi Adai brơi kâo pĕh pĕh hloh dơ̆ng. Ơi Adai yua kơ pô mơnuih kâo ƀu thâo krăn ôh. Ƀu thâo krăn ôh. Ƀuh ƀing đaŏ tơ mơ̆n, ñu yơh, ñu laĭ. Ơ, ñu laĭ. Xuân, ih trŭn nao pơ yŭ anai. Hmâo mơnuih gưh rai ih anai. Kâo ƀu thâo ôh hơget. Ñu pha rai kâo 2 triệu. Biă mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Dua kâo hrơi mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Hmâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ñu iâu nao amĭ Tran. Ñu laĭ, ih nao ih dŭm čô. Amĭ Tran laĭ ha čô. Anai ñu laĭ hmâo ding kơna Ơi Adai, rô ih, rơma tuh. Rơma tuh. Khŏm tui, khŏm tui. Ƀuh amăng tơlơi kheng klin ƀu thâo biă kơ rơngiao ôh. Ơi Adai brơi tơlơi ruă kơtang hloh dơ̆ng, mơ̆ng anŭn Ơi Adai brơi kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta năng ai ta pơ anai thâo mơ̆n, kơ jih kơtang iâu laĭ ƀơi mơi, kâo thâo sĭt. Ơi Adai brơi lu ƀing kơ mơnuih pơkŏn dơ̆ng. Djru rai kơnăm bơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀĕ ƀĕ. Hloh kơ amăng kơ hrơi pơkŏn dơ̆ng. Amăng 70 hrơi mơ̆ găn gao mơ̆ng anŭn. Ơi Adai brơi mơ̆ yua mơnuih pơkŏn pha mơ̆ jên kăk prăk su. Amăng kơ đa rơma tuh, đa ha tuh, hmâo mơ̆n, khŏm tui, khŏm tui. Abih bang. Truh kơ, hrăm abih kơ, črăn 11. Hmâo kơ, mơ̆ng kơ, ding kơna Ơi Adai, mơ̆ng Hàn Quốc dih. Kơ ñu iâu rô rai abih bang đa ƀing đah kơmơi nao hrăm ƀơi anŭn, hăng ƀing dŏ kơƀah jên ka đu ôh. Kla pơgoh ƀơh, ƀu hmâo rai đŏm tah. Anŭn Ơi Adai brơi tơlơi pơhrăm kơmơi kơtang biă mă. Mĭn găn amăng tơlơi pơklaih, amăng tơlơi tơm ruă mơ̆n. Amăng tơlơi tơnap tap anŭn Ơi Adai rô pơpĕh pĕh hloh dơ̆ng. Ƀu thâo gah tơlơi bơni kơ Ơi Adai lah. Anŭn bruă ngă kơ Ơi Adai brơi amăng tơlơi hơdip. Čang ƀing ta thŭn phrâo anai, ƀing ta tơčăng. Kơtang hloh dơ̆ng mă bruă kơ Ơi Adai. Thâo lăng khul yap tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ta yap lĕ khul hrơi amăng tơlơi mơyun hiam kơ Ơi Adai brơi ƀing ta thŭn rơgao. Čang pơ anăp anai. Čang ƀing ta ngă bruă hiam hloh dơ̆ng. Yap lĕ tơlơi tơnap tap truh Ơi Adai brơi ƀing ta, anăm ƀing ta tah tai ôh. Anŭn jing tơlơi hiam čang Ơi Adai brơi kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Čang ƀing ta thim đĭ dơ̆ng, thim đĭ dơ̆ng, Ơi Adai brơi ƀing ta tơlơi mơyun hiam. Laih anŭn čang ƀing ta mă đĕ amăng tơlơi soh sat, tơlơi sat ƀai ƀing ta ngă gao ang ƀing ta tơlơi hơdip ƀing ta. Amăng kơ thŭn sô rơgao anai, ƀă nao thŭn phrâo anai, čang ƀing ta mă kơnuih hiam klă. Laih anŭn khŏm ƀing ta ngă ƀing ñu hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng. Laih anŭn thâo pha glaĭ hơget kơnăm Ơi Adai pha ƀing ta. Thâo tơlơi bơni glaĭ Ơi Adai čang ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam. Sang anŏ ƀing ta hmâo kơnăm hloh dơ̆ng, pĕh pĕh hloh dơ̆ng. Pŏk lu hloh dơ̆ng, Ơi Adai pha ta lu hloh dơ̆ng. Thâo gum djru kơ mơnuih pơkŏn. Huĭ kơ Ơi Adai laĭ ƀing ta klĕ kơnăm ñu. Laih anŭn ƀing ta tŭ tơlơi tăm pah. Čang ƀing ta yap lĕ khul hrơi ƀing ta, čang ƀing ta jing rơgơi. Čang ƀing ta jing rơgơi ƀơi anăp kơ Ơi Adai. Čang ƀing ta pioh Ơi Adai ngă khua tơlơi hơdip ƀing ta. Čang abih bang čang anăm Ơi Adai brơi ƀing ta soh sel. Čang ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi, mơ̆ng Ơi Adai pha ƀing ta amăng tơlơi hơdip thim hrơi, tŭ mă amăng tơlơi mơyun kơ Ơi Adai. Kâo lăi pha ƀing ta lu, mơ̆ng tŭ anai, glông jăk ƀơh, rơkâo tơlơi pap ñai, abih bang jao glaĭ kơ Ơi Adai. Amen. Ta bơni Ơi Adai, ta hmư̆ boh hiăp kăn mơ̆ng mơ̆ng trang hmâo djru ƀing ta, sa tơlơi yom biă mă. Amăng thŭn phrâo, thŭn 2022, čang ta thâo pơmĭn lăng yap abih bang bruă ngă ta, abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, thŭn phrâo anai. Mông anai ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng ơi Đưn, iâu laĭ tui ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Ta pơkŏp hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ hơdip amăng adai adih. Ih jing Yang lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni. Ih jing Ơi Adai pô hrih rai djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă. Amăng anŭn Ih mơjing rai ană mơnuih gơmơi. Ih pioh ană mơnuih gơmơi ƀơi anih rơnŭk rơnua, hiôk mơak. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi ƀu hrăp ôh tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi hiôk mơak anŭn, ană mơnuih gơmơi weh đĕ čă tui kơ tơlơi mơta ƀuh pran jua kiăng ngă hĭ tơlơi Ih rơngot. Samơ̆ wơ̆t dah tui anŭn, ơ Khua Yang ah, tơlơi pap Ih ƀu kơƀah ôh hăng ană mơnuih nanao, Ih ăt pha brơi tơlơi hiam kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ơi, guah anai gơmơi hmâo hrăm laih boh hiăp Ih. Ơ Khua Yang ah, găn amăng ƀơ̆ng jơlah ding kơna ană neh ană mon gơmơi phrâo tơbiă mơ̆ng sang hrăm, kiăng pơtô pơtă pơtăn kơ phung sang Ơi Adai Ih, tơdang gơmơi hơdip amăng rơnŭk hnal tuč anai, ơ Khua Yang ah. Tui anŭn, ơ Khua Yang, kiăng gơmơi lăng glaĭ mơ̆n, gơmơi yap glaĭ mơ̆n tơlơi hơdip gơmơi. Tơdah gơmơi hơdip sang khăn čang jĕ mơtrah anai. Ơ Ơi Adai ah, kâo lăng glaĭ mơ̆n, kâo pô wơ̆t rĭm čô gơmơi. Gơmơi wơr bĭt hĭ tơlơi gơmơi či yap glaĭ hơget Ih hmâo pha brơi gơmơi. Amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 90, mă mơ̆ng jơlan 10 truh kơ jơlan 17, tơlơi yôm phăn mă Ama ơi. Mrô 1, Ih laĭ mơ̆n Khua Yang ah. Ih kiăng gơmơi yap glaĭ khul hrơi gơmơi hơdip ƀơi tơnah anai. Abih bang tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă gơmơi, gơmơi hơdip ƀơi sang khăn anai gơmơi bưp lŏm ta, gơmơi yap glaĭ mơ̆. Ơ Khua Yang, amăng hră tơlơi pơhiăp mơ̆n, amăng hră Khua Pô Pơtô. Tơlơi hơdip gơmơi jing đôč đač, jing đôč đač, ƀu hmâo tơlơi hơget tơlơi tŭ yua ôh. Ñu ƀu kơpal ôh, ñu ƀu prŏng, ñu ƀu glông ôh, ñu phiar pih biă mă. Tui hăng pơtao Salômôn laĭ. Tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi kar hăng yuh gŏ arăng pŏk, ñu tơbiă đĕ ƀiă mơnit mông ñu rơngiă abih. Tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi hrup hăng bơnga, mơguah ñu blang, yang rơdơ̆ng ñu gliu iă kraĭ. Ơ Ama ah, ană mơnuih gơmơi lăng gơmơi pô jing tơgrih, kơdrŏm, yom, yua kơ tơlơi mơdrŏng sah, yua kơ tơlơi rơgơi, yua kơ tơlơi thâo ană mơnuih gơmơi. Samơ̆ amra či mă tŭ tơlơi tơm pah Ih, ơ Khua Yang ah. Bơni kơ Ih Ama, Ih iâu gơmơi jing ană plei pla Ih. Thâo krăn Ih či phat kơđi, Ih či pơrai hĭ abih bang mơnơ̆ng hơget dŏ lăm tơnah anai. Anŭn Ih laĭ kiăng gơmơi thâo yap glaĭ. Ama ơi, mông anai mơ̆n Ih djru kâo rĭm čô gơmơi. Tơdah gơmơi lăng glaĭ rơnŭk gơmơi hơdip hnal tuč anai, amăng thŭn 2021, 22, tơbiă rơlôm ta tơlơi ñu phrang ană mơnuih gơmơi kiăng. Ơi Adai ah. Yua kơ amăng hră Mathiơ čih laĭ, ơ Khua Yang ah. Ih kiăng gơmơi lăng glaĭ mơ̆n, lăng abih bang mơnơ̆ng amăng adai, hmâo pơtŭ ñu biă rai phara. Amăng lŏn tơnah anai ñu biă rơlôm tơlơi. Hmâo lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, hmâo ia lip, hmâo rơbŭ kơthel, tơbiă rai. Ơ Ama ah, bơ ană drơi ƀai, amăng anŭn ană čư̆ čan gơmơi mlŭk biă mă, ƀu thâo krăn ôh. Hrơi Ih či rai, hrơi Ih či rơyuh lŏn tơnah anai. Hiư̆m ngă Ama, gơmơi dŏ pĭt mơ̆, gơmơi dŏ wơr mơ̆, tơlơi Ih pơthâo brơi gơmơi. Ơ Ơi Adai ah. Rơkâo kơ Ih Ama rôm tưh kơ pran jua abih bang ƀing sang Ơi Adai Ih. Tơdang gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, lŏm ta tơlơi truh kơ gơmơi, tơlơi kiăng mơ̆ gơmơi, yua kơ lŏn, yua kơ glai. Ơ Ama ah, gơmơi wơr bĭt hĭ, hrơi Ih či rai tơnah anai. Ih djru kâo rĭm čô kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ah. Mrô 2 mơ̆n, ơ Khua Yang, Ih laĭ mơ̆n. Hơdră tơlơi yap glaĭ kơ tơlơi hơdip jăng jai tơnah anai. Amăng hră Khua Pô Pơtô črăn 1. Ơ Khua Yang ah, črăn 2 čih laih mơ̆n. Tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi mơdrŏng sah, tơlơi kơdrưh drŏm, anŭn jing đôč đač. Jing đôč đač, ƀu hmâo tơlơi hơget tŭ yua ôh. Ơi Adai ah. Ơ Khua Yang ah. Tơdah hmâo abih lŏn tơnah anai, gơmơi ƀu dưi blơi tơlơi hơdip gơmơi sa hrơi. Ƀu huĭ biă mă Ama ah. Yua kơ dram gơnam, Yua kơ prăk kăk, yua kơ mơnơ̆ng mơnuă hĭ, klăp hĭ mơta gơmơi, klăp hĭ tơlơi pơmĭn gơmơi. Ƀu brơi gơmơi čang ôh. Ih či rai tơnah anai, ơ Khua Yang ah. Ih mơkra bĕ sang Ơi Adai Ih. Bơni kơ ană ñu kơnung djuai ană čư̆ čan gơmơi. Mlŭk biă mă. Pơtô biă mă ƀu thâo krăn ôh. Ơ Khua Yang ah. Wơ̆t kâo Ih djru kâo rĭm čô gơmơi Ama ah. Tơdah gơmơi dŏ čang jai sang khăn anai Ih kiăng gơmơi nanao hơdơr amăng tơlơi pơhiăp Ih. Amăng hră Mathiơ mơ̆n, črăn 24, Ama ah. Ih laĭ Ih gru pơthâo kơ hrơi Ih či rai tơnah anai. Lu mơta tơlơi, tơdah gơmơi ƀu lăng ôh amăng tơlơi pơhiăp Ih, gơmơi ƀu thâo krăn ôh. Gơmơi či lĕ hĭ tơlơi plư kơ yang sat. Ih djru kâo rĭm čô kơ kiăng mơ̆n Ama ơi. Ơ Khua Yang ơi, mrô klâo, hnal tuč tơlơi kơñăm yap klă hrơi gơmơi. Ơ Ama, gơmơi bơni kơ Ih, tơlơi hiam Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng hră Tơlơi Adoh Đăp mrô 103. Abih bang mơnơ̆ng mơnuă, ơ Khua Yang, Ih pha brơi ană mơnuih gơmơi jing đôč đač. Ih laĭ brơi gơmơi thâo krăn Ih či pha brơi gơmơi tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn hlơi pô đaŏ tŭ jum Ih ngă khua tơlơi hơdip gơñu. Amăng hră Pơrơđah mơ̆n črăn 3 lăn 20. Ră anai Ih hlak dŏ ƀơi bah amăng, Ih khŏk hlơi pô jum Ih, Ih mŭt dŏ amăng pran jua gơñu. Ih či wai ñu, Ih či gai ñu, Ih hơdip hrŏm hơbĭt hăng ñu. Ơ Khua Yang ah, tơdah rơnŭk anai, lu ană mơnuih gơmơi lăng kơ dram gơnam, pioh Ih gah klon, gah yŭ plă tơkai gơmơi. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi rĭm čô Khua Yang ơi. Ama ơi, găn pơboh hiăp Ih guah anai, kiăng tơngrah sang Ơi Adai Ih amăng anih plei Breng gơmơi. Gơmơi mă tŭ, pioh bĕ amăng tơkuai gơmơi, čih bĕ amăng tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng pran jua gơmơi. Hlak gơmơi dŏ tơguan Ih, rai tơnah tal dua anai Ama ah. Laĭ ơ ƀing mơnuih hiam klă, ơ ƀing mơnuih tong ten, ơ ƀing mơnuih dŏ tơguan, dŏ kơčăng, rai bĕ tŭ gơnam bơni ƀing gih. Ih laĭ mơ̆n, ơ ƀing mơnuih sat ƀai hăng alah ah, đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, kâo ƀu thâo krăn ƀing gih ôh. Ama ơi, mơguah anai kâo pioh đĭ dôm asăp kâo iâu laĭ, dôm asăp kâo hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih, rơkâo Ih mă tŭ, laĭ glaĭ brơi gơmơi rĭm čô tơdah gơmơi hơdip jăng jai sang khăn anai. Nanao kiăng gơmơi thâo yap klă tơlơi hơdip gơmơi. Ñu phiar biă mă, ñu rơpih biă mă, ƀu hmâo tơlơi hơget tơlơi tŭ yua ôh mơ̆ng anăp Ih, tơdah gơmơi ƀu hmâo Ih, ơ Khua Yang ah. Gơmơi yom yua kơ Ih yap gơmơi jing ană plei pla Ih. Kâo bơni hơơč Ih abih pran jua mơ̆ng anai, gơmơi sai hăng kơm bĭt, gơmơi iâu laĭ anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Mơ̆ng anai hơdră tơlơi pơjơnum ƀing ta, ñu pơjưh tui anai. Kiăng kơ ta jưh hơdră anai, anŭn ta dŏ glaĭ, ta ka glaĭ ôh, hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Anai rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya, kiăng anŭn mă trang đĭ rai, iâu laĭ jưh. Haleluya, bơni ơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni ơ Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh pơpŭ bơni Ih, Ơi Adai Ama Khua Yang sơwơ̆t dơ̆ng, gơmơi bơni Ih. Ih hmâo brơi tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi mơguah anai, kơ hră anai, tui jơ̆ng hăng tơlơi hiam klă. Rơkâo Ih brơi gơmơi pran kơtang, suaih pral hăng drơi jăn, čang mă bruă Ih kơtang hloh dơ̆ng. Kiăng gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam hăng Ih, lu hloh dơ̆ng, lu hloh dơ̆ng. Kiăng gơmơi thâo lăng glaĭ abih bang tơlơi tơnap tap truh gơmơi, anăm ôh gơmơi tah tai, anăm đơ̆ng ngơ̆t, gơmơi bral ngal, wơ̆t amăng tơlơi hơdip anŭn tơnah hmâo lu tơlơi truh gơmơi. Kiăng gơmơi pơhrăm tơlơi anŭn tŭ mă hrup hăng tơlơi hơ̆k mơak. Kiăng gơmơi jing mơnuih hmâo tơlơi rơgơi amăng tơlơi hơdip gơmơi amăng rĭm hrơi Khua Yang. Ƀơi mông anai rơkâo Ih wai lăng brơi tơlơi mơyun hiam kơ abih bang krah ƀing đaŏ Ih, kơ sang Ơi Adai phung plei Breng gơmơi hăng tơlơi hơdip hiam mơak. Kâo iâu laĭ hăng Khua Yang Yêsu Krist. Amen.